Nyob zoo, zoo siab ntau rov qab tau ntsib sawv daws dua. Hnub no ces muaj ib pob khoom tuaj txog no yom. Ces lo lus khoom no ces kuj tsis yog lus Hmoob thiab, ces lo lus Hmoob rau lo lus tias khoom no ces peb Hmoob hu tias toob xib. Ces piv txwv cov no, cov khoom tej no peb Hmoob tias toob xib. Ces kom sawv daws ho paub ntawd. Dhau ntawd no ces hnub no qhib ob lo lus Hmoob tshiab rau sawv daws kom sawv daws ho paub los yog cov tsis tau paub no yom. Ces peb Hmoob peb nquag siv lo lus tias phab ej thiab nas ej no yom. Yog cov paub lus Thaib lus Nplog yeej nkag siab tias lo lus phab ej thiab nas ej tsis yog lus Hmoob no. Ces hnub no kuv qhia nej kom nej paub lo lus tias phab ej thiab nas ej lus Hmoob hu cas no yom. Ces tus phab ej no ces lus Hmoob hu tias tus cum lij los keeb cum lij, ho tus nas ej no ces peb Hmoob hu tias tus ntxhee cum. Ntxhee cum no yog tus mij nas, Hmoob ces hu li ntawd. Es kom hnub no nej kawm tau li ntawd. Ces dhau ntawd ib lo lus txuas ntxiv tshiab no ces lo lus tias Meskas tias volunteer yom. Lo volunteer no ces peb Hmoob no volunteer peb Hmoob hu tias yeem thaj. Yeem thaj vim tias nws yeem mus ua no yom, ces lo lus yeem thaj no ces nws txhais tias volunteer. Ces piv txwv yog kuv yog volunteer tom ib lub khw yom, yog kuv tias kuv yeem thaj mus ua hauj lwm tom lub khw no ces txhais tias volunteer. Ces kom sawv daws ho paub peb lo lus tshiab hnub no ces yog cum lij, ntxhee cum thiab yeem thaj yog peb lo lus tshiab hnub no. Ces vam thiab cia siab tias yuav ntsib sawv daws yuav sai thiab tom ntej no thiab mam tso ib co lus Hmoob ntxiv, yog leej twg ho muaj siab saib tiag los yog xav kuv qhia lo lus twg los twg kuv qhia tau los kuv mam qhia, lo twg kuv tsis paub los mam tshawb fawb ntxiv seb peb Hmoob ho puas muaj cov lus rau qhov ntawd. Ces vam thiab cia siab tias ntsib sawv daws hauv no sai sai tom ntej no ntxiv. Ua tsaug ntau.